fer Vacoas vinn Manhattan. Abe, zordi la, isi, la, la, dan Port Louis, pa inondasion ki ou pe trouve, ou pe trouv enn mare imenn ziska lot kote. Zot anpes nou met drone ziska lot kote, ziska par isi. Enn vre tsunami ki pou baley zot enn fwa pou tou. Au nom de l'Alliance Parti Travailliste, MMM, Nouveaux Démocrates, mo remersie zot tou pou fer sa deplasman la. Mo remersie osi bann dimoun ki pe ekout nou lor rezo sosio. Repons la, repons lepep, li kler, li divan nou lizie la. Pravind Jugnauth so dal napa pou kwi sa kou la. Sanzman pe vini, e sanzman pou vini. Kone Titanic, Titanic ti enn bato ki sipoze zame pou kapav koule. Me Titanic MSM zordi, inn deza lor prizon. Li pe koule e li pou koule. Kouma Angle dir pou Pravind Jugnauth, the writing is on the wall. Li telman dezespere, menas, represion, money politics, kouma kamarad Paul inn dir. Me so kont a rebour finn koumanse. Nou bizin dir bye bye Pravind Jugnauth. Kapout! Konferans de pres samdi dernie, mo fer enn joke, mo dir, fok ou tande, tramway pa pou marse, ala tramway pa marse. Apre tou sa drone isi, me drone dan Vacoas pou gagn drwa. Azordi dan Vacoas, program MSM pou li gete, atak, lavil, gam, kouma kamarad Patrick inn dir, li rey mwa li. Li pey dimoun pou vinn dan miting, pou donn briani, me pou vers zot lavil lor mwa. Li pou servi, parey la kamarad Paul inn dir sa, li pou servi intelizans artifisiel pou fos mo lavwa, pou fos foto, pou fos finn bann fim. Me mo dir ou enn zafer, kan ou program pou enn pei, li rezim a atak personel ou adverser direk, savedir li mari, mari per mwa. SSR ti dir, SSR ti dir, zame enn dimoun pa pou zet ros lor enn pie mang ki pena mang. Ena enn koze ki dir ou, la barbe du crapaud n'atteindra jamais la blanche colombe. Me mwa, mo pa pou desann dan so bases. Mo pa pou desann dan so mansonz. Mo pa pou fer bann atak personel. Non, mo pa le fer sa. Bann Morisien, bann Morisien pa interese ek sa, ek so bann vie disk ki pou zwe la. Bann Morisien, bann Morisien ena lezot preokipasion. Mo donn zis de trwa. Pouvwar dasa ki pe kontigne degrengole. Ladrog ki pe fer ravaz ek nou zenes. Zordi pena sekirite dan nou pei. Law and order pa existe pou ou, zis pou bannla. Koripsion pe gangrenn nou sosiete. Ou pa sante, ou pa gagn. Nepotism partou. Zis zot klan ki gagn travay, ou zanfan pa pe gagn drwa profit sa lil Moris la. Nou lanvironnman pe detrir, pe koup bann lafore, pe fer beton. Ledikasion, ledikasion se enn lakle lareisit. Si Sir Seewoosagur pa ti sove, pa ti al lekol, li pa ti vinn Premie Minis, sa pei la ki pa ti pou libere. Lasante parey, taler la Shakeel inn koz sa. Lasante gratwit, wi, me zot pe les lopital, ou kone ki tretman bann fami pe gagne, ou kone lanterman mo ale. Neglizans medikal, masinn pa travay, me selman es nou pou ouver enn nouvo klinik. Minis, nou demokrasi nepli enn demokrasi. Inn vinn enn vwayokrasi avek bann vwayou alatet sa pei la. Seki fer, nou bizin enn vre sanzman pou sov nou patri. Seki fer nou pou prezant enn program, enn vre program de riptir. Fodre ki bann Morisienn ek bann Morisien arete viv dan sa lanfer ki Moris inn vini la. Seki fer zordi mwa ek kamarad Paul ansam devan ou. Nou ti laba avek bann Nouvo Demokrat, Kushal Lobine, Richard Duval ek Véronique Leu-Govind. Nou devan, nou ti kapav al repoz nou. Selman nou ena enn devwar pou sov sa pei la. Les mwa prezant sa 20 mezir la, bann mezir for ki nou pe propoze. Me les mwa dir ou toutswit, kouma kamarad Paul fek dir, se pa tou nou bann mezir sa. 20 pa pase, nou pou ena enn program bien etofe, ou pou gagn li avan eleksion, ki pou tous tou sekter e pou tous tou Morisien. Se zis enn avangou de nou bann program. Premie zafer, lor lekonomi, zistis sosial ek lanvironnman. Ki nou pou fer, sa ki nou kone, ki nou pou fer pou anpes nou kou lavi ogmante? Ou pouvwar dasa inn bese. Ou kou lavi finn ogmante, an grann parti kone ki fer? Depresiasion roupi avek linflasion. MSM finn devalie nou roupi, ou kone par konbien? 48%. Rezilta, tou vinn ser, seki ou manze inn vinn ser. Seki ou al aste dan sipermarket inn vinn ser, ou medsinn inn vinn ser, elektrisite inn vinn ser. Seki fer zordi, ou ena dir ou donn 13 500, ou pa kapav konpar roupi yer, roupi avantier so valer, avek sa roupi zordi ki finn devalie la. So 13 500, kone konbien li vo? Zis 5000 roupi zordi la. Se enn ilizion ki li finn fer, li fer ou krwar li pe donn ou otan. Zordi, ou kone ou kouma al fer shopping, bann madam kone, kan ou al dan sipermarse, ou pa pe kapav ranpli ou kali. Ou pa pe kapav aste seki ou anvi, ou pe res dyanm par lake. E lafin di mwa, nou le 30 zordi, lafin di mwa, nou le 15. Ala bann mezir ki nou pou fer. Dabor, premie zafer, nou pou aret depresiasion roupi net. Nou pou bes pri lesans ek diesel toutswit. Nou pou bes pri elektrisite. Arete pey mwa manier ou pe peye. Nou pou bes pri medikaman, sirtou pou bann aze, atraver liberasion bann zenerik. Nou pou donn zot bann bon, parey kouma fer dan Kanada, pou kapav aste medikaman ki pa gagne dan lopital. Farmasie. E les mwa donn enn garanti aster la mem. Ni pansion vieyes, ni pansion invalid, ni pansion bann vev, ni bann lezot alokasion sosial pa pou bese. MSM fer enn kanpagn. MSM fer enn kanpagn pou fer krwar ki Parti Travayis, MMM ek Nouvo Demokrat pou bes pansion. Se fo. Okontrer, plis ki posib, otan ki posib, nou donn enn garanti ki nou pou donn zot ou pansion e nou pou fer le mie pou ogmant li. Mo fer ou rapel, les mo fer ou rapel, se Parti Travayis, sa Seewoosagur, ki finn fer Leta Welfare State. Se Sir Seewoosagur ki kree, ki fer ou NPF pou gagn pansion vieyes. Pa ti ena okenn pansion avan. Se nou, gouvernman Parti Travayis, MMM, le 12 mars 96, nou vinn double ou pansion, san nou fer kanpagn, nou dir nou double pansion. E Pinokio, aret koz manti. Kan nou kone Pinokio, se nou, Pinokio. Pinokio, se nou, kapav tous laba la. Sa se enn lot anomali ki nou pou korize. Enn vev, kan li gagn 60 an, li gagn pansion vieyes, koup so pansion vieyes. Li nepli gagn pansion vieyes. Me dir mwa enn zafer, kan li gagn 60 an, li nepli vev. Li ridikil. Ala mo dir ou, sa vev la, kan li gagn 60 an, so pansion vev napa pou koupe. zanfan. Kouma li gagn 60 an, bann la koup so pansion laba li. Parski li pe mars. So pansion napa pou koupe, li pou gagn so pansion. Anplis, anplis, nou pou aboli tax lor pansion vieyes, lor pansion invalid, lor pansion vev. Arete pey tax lor pansion. E si ou gagn ziska 1 milion roupi, ou pou aret pey income tax net. Arete. Bann zenn, bann zenn ant 18 an e 28 an, nou deza dir li, zot si, zot pa pou pey okenn tax, pa pou ena okenn barem, zot pa pou pey tax. Nou pou fer transpor gratwi pou tou dimoun dan piblik. Transpor piblik pou vinn gratwi, ikonpri, ikonpri, ikonpri pou bann vann skoler. Lot zour la, lot zour la, lot zour la, kamarad Shakeel ti dir li, internet pou gratwi pou tou sak fami. Enn lot zafer ki nou pou korize. Ou kone, ledikasion enn gran zafer sa. Nou pa kapav les okenn zanfan o bout di semin. Nou bizin akonpagn sa bann zanfan ki pe fer. Akoz sa, nou pou arete ek sa sistem sink kredi la, trwa kredi. Trwa kredi pou kontigne lekol. Bann madam, nou pou donn konze maternite pou 1 an. 1 an. E nou pou introdwir, boukou dimoun demann sa, boukou madam, nou pou introdwir menstrual leave. Arete bann madam bizin servi konze. Bann fonksioner parey, pa kapav zordi enn fonksioner ki travay pandan so lavi, ou pou dimoun ki fek gagn minimum wage, pe gagn preske parey kouma li. Nou pou koriz sa defo la. Nou pou get bann kondision travay bann fonksioner pou fer zot travay kouma bizin, dan serenite. Parski enn lot zafer, mo dir, nou pou aboli reanrezistreman sak fwa ou aste enn loto. Enn sel fwa, enn sel fwa ou pey anrezistreman. Ou aste enn loto nef, ou pey enn sel fwa. Arete repete, repete, repete. Nou pou reorganiz lepor, ki dan enn sitiasion dezastrez. Ou kone ki lager Ikrenn, lager dan Gaza, boukou bato pe pas ver Sid Afrik. Nou pa pe kapav tir profi de sa parski lepor mal organize. Nou pou egalman reorganiz Air Mauritius. Nou pou aret sa piyaz ki pe fer Air Mauritius la. Zot ti kritik mwa kan mo ti aste avion. Zot fer bel lanket. Touzour zot krwar, akoz zot voler, zot krwar zot kamarad voler. Fer bel lanket pandan 2 an, cancel nou komann ki mo ti fer avek Emirates pou gagn li pli bon marse. Cancel. Fer lanket pandan 2 an, pa trouv nanye. Reaste avion, aste move avion. Revann avion. Vann avion an pies, aster la kouma li pe fer, pe reaste sa bann mem avion la pli ser. Ala zestion Air Mauritius. Pravind Jugnauth finn donn so proteze Sattar Abdullah 125 milion pou li detrir Air Mauritius. Nou pou refer Air Mauritius vinn enn fierte pou nou pei. Arete pou atann enn zour, 51 an pou gagn avion an pann, pou arete sa zes la. E nou pou refer laeropor SSR vinn enn vre bizou. Nou pou investi masivman dan lagrikiltir, dan lapes, dan lelvaz, pou redinamiz nou ekonomi e nou gagn sekirite alimanter. Li pa posib, li pa posib ki nou pou inport bann zafer ki nou Olie koup lafore, met beton, nou pou donn enn lot pous a lagrikiltir. Nou pou osi ris, ki ou kone bann Morisien aste terin. Zot pa kone parski bann la pa finn rann piblik so Land Drainage Master Plan. Ou aste enn terin pou li, ou pa kone ou ena danze inondasion laba. Nou pou rann sa plan Land Drainage Master Plan la piblik pou dimoun kapav kone. Nou pou relans lozman sosial. Pa pou get figir, pa pou get kouler politik, pou gagn lakaz, kan ou merite gagn lakaz. Lor demokrasi, meritokrasi ek law and order. Taler la, kamarad Paul inn dir li, pou ena enn vre reform elektoral. Avek omwin enn tier madam lor lalis kandida pou eleksion zeneral. Kan nou manm konstitision, parey kouma nou fer pou eleksion vilazwaz, ou kone nou fer sa pou eleksion vilazwaz. Kamarad Paul, lider lopozision, dan so diskour, li felisit mwa. Me anmemtan, li dir, pa pe fer li pou eleksion zeneral. Mwa, mo aksepte. Mo ti bizin fer li, lerla mo pa'nn fer li, pou fer li, kan mo regagne. Paul fek dir li, la, eleksion, pa mem lalwa lor parti, finansman parti politik. Ou kone ki fer? Li fini tap plint, plint li. MSM, pena milion, ena pa miliar. Li fini ranpli so bann kof li. Aster la, li pou anpes nou, nou pa pou kapav gagne. MSM, so manier. Li finn kokin, aster li pou kontrol leres, pou nou kapav pa resi match ar li. E Bondie zafer nou sanz sa lalwa, enn vre lalwa pou finansman politik, pou fer enn level playing field. Pou eleksion prezidan oubien vis-prezidan, prezidan dan Moris, zordi Premie Minis ki deside. Nou pou sanz sa, nou pou fer Premie Minis deside, me nou fer li vote par enn kolez elektoral. Parey kouma fer dan Lenn. Dan Lenn, se enn kolez elektoral ki vot prezidan oubien prezidan. Taler la, bann kamarad inn koz lor Speaker National Assembly. Nou pou garanti so lindepandans e so inparsialite dan nou konstitision. Pa kapav enn boufon kouma prokir pe asiz lor sa sez, kot vakti ti asize la. Se enn laont pou nou pei. Pa vinn dan la dir, bon, pa dir mwa, me mo zafer konpran pou, kan mwa mo ti Premie Minis, kan kamarad Paul ti Premie Minis. Nou poz kestion, lopozision poz kestion. Nou reponn kestion, nou pa fer blablabla pandan 27 minit. Nou reponn kestion, nou les zot poz kestion siplemanter. Pravind Jugnauth, fasil sa, li enn papie. Kan vinn siplemanter, li pa fouti reponn. Samem li blablabla 27 minit, 28 minit, li nek reponn kestion. Nou pou pas enn lalwa anti-transfiz, parski li pa akseptab. Ou vote, bann la pran kas sanz vot, pa pou kapav, nou pou met enn lalwa anti-transfiz. Nou pou pas enn lalwa Freedom of Information Act, pou kapav ena transparans dan zafer Leta, pena nanye pou kasiet. E nou pou ranfors bann pouvwar DPP dan konstitision. Zame ki apel zame nou bann per fondater pa ti panse ki enn zour ou pou gagn lexekitif, enn Premie Minis ki pou rod kontrol enn DPP e anpes li azir indepandaman. Ou'nn deza trouve ou enn komiser polis pou swiv DPP? Ou'nn deza trouve sa ou? Dan ki pei nou pe viv? Nou pou osi amann konstitision pou garanti ki eleksion minisipal e vilazwaz fer pa kapav ranvwaye kouma Pravind Jugnauth finn fer. So dire pou fixe. Nou pou fer demokratizasion an profonder de Local Government Act. Nou pou konsolid le Equal Opportunities Commission. Mo dir ou, get enn kou. Kan mo ti nom Brian Glover laba, ek so lekip, get zordi ki pe arive, Equal Opportunities Commission, tou tousel, tou dimoun egal. Tou rekritman ki pou fer, nou deza dir sa. Tou rekritman ki pou fer oubien bann nominasion dan bann plas de responsabilite dan bann institision piblik, ki inportan. Nou pou fer enn Constitutional e lezot Appointment Authority pou nome, parey kouma nou fer dan Seychelles, ki enn exanp a swiv. Si Seychelles pe fer sa, tou nou pe get figir. Nou pou garanti lindepandans e linparsialite MBC dan Lakonstitision. MBC pou aret vinn enn bwat de propagann pou gouvernman. Arete. E les mo dir ou, dan MBC zordi, ou kone ki arive? Ena enn biro zis pou sa prezidan MBC. Ena so dikann ek so direkter zeneral, Ramsaran, ki pe fer tousala. Mo dir zot, mo donn enn warning, pa krwar zot pou sape, pou bizin reponn par seki zot pou fer zordi. Nou pou aboli, mo deza dir sa, nou pou aboli sa 150 roupi pou peye la, pou televizion. E la, sak mwa, nou koz de lapolis. Nou bizin redonn a lafors polisier so prestiz ek so lindepandans. E donn nou mwayin pou travay. Zordi, iniform li pa pe gagne, bot li pa pe gagne. Loto pena dan bann stasion. Tou polisie, mo dir bien tou polisie, pou ena enn career path, enn plan de karyer. Li pa, so promosion pa pou depann lor enn premie minis ki fer koutchou-koutchou avek komiser polis, promot, donn sa la promosion, sa la pa. Ena dimoun gagn promosion kat fwa dan enn an. Ena polisie pa gagn promosion, tousala pou sanze. Nou pou ranplas SNSS, sa mem sa pou sa enn ane, e nou pou aboli striking team. Aboli. Azordi SNSS, azordi SNSS, olie li get bann kriminel, olie li vey bann violer, li pe survey lopozision. Ek sitwayin konsian ki pa pe bes latet. Li inakseptab dan enn vre demokrasi, akoz samem nou pou aboli SNSS, enn ane selman. Lakoripsion, ladrog e lorganizasion lerouz la, kote nou dan sa mars. Pravind Jugnauth inn kree enn lot mons ki apel Financial Crime Commission, FCC. Ou kone ki fer? Pou trwa rezon. Enn, pou li tir pouvwar ki konstitision donn DPP. Aster, se pa DPP ki pou deside pourswiv, pa pourswiv. Se FCC, bann nomine politik ki pou deside si pourswiv ou pa pourswiv, pa DPP. Deziem rezon, FCC pou kapav aret tou bann lanket ki ena, lor Lorina Saminaden, lor bann lezot minis, lor bann pos lanket kapav arete, FCC dir nou fini lanket, aret la. Sa ki li pe fer. E trwaziem zafer li pe fer, tande la, anvi dir sa. FCC, sirtou pou bann opozan politik, an partikilie mwa, ki pe krwar ki li pou fer nou per. Mo dir li, get zafer, get seki inn arive Senegal, li pa konpran li. Li pa pou kone, al get seki inn arive Senegal. Prezidan aboli eleksion, ranvway eleksion par nou. Li pran lider lopozision, li met li dan prizon. Senegal, pa Moris sa, enn gran pei sa. Ankor de semenn avan eleksion, li relarg li. Li pa pran lafer kanpagn. Ki'nn arive? Prezidan, lider lopozision Senegal, li ti dan lopozision, antouka, li vinn prezidan, li gagn eleksion, parski lepep senegale napa aksepte ki li fer lopozision. Nou kone ki li pou fer. Li pou remet inosan lor mwa la. Zot pou fer zot konplo. Me mo donn ou enn garanti, nou pou ranplas FCC, kouma nou gagne, par enn pwisan institision anti-koripsion, a limaz de Serious Fraud Office. Mo deza dir sa avan. Lerla ou pou kone kan ou ena vre lanket. Lerla ou pou kone konbien miliar finn kokin, finn met dan bann kont, dan Dubai, dan Hong Kong, dan bann lezot pei. Nou pou ranplas ADSU par enn institision ki kapav konbat ladrog ek bann trafik, lizaz ladrog. Azordi, ADSU, ou kone ki li fer, li get figir. Hein, enn travay sa. Ou trouve la, li plant enn zafer pou. Se pa koumsa. Sef mafia pe ankor kontigne fer so trafik e pe kontrol tou. Ou trouve Franklin? Inn oblize finalman, konbien letan apre, aboli La Réunion. Non, sa, business class, silvouple. Business class ki pe vwayaze. Zordi pou MTC, seki ariv MTC, selman sa kote nou. Enn lorganizasion ki finn existe depi 1812, fer ou 214 an. Enn krim, zis pou satisfer finansie parmi zot la, Lichin. Azordi Lichin, limem inport seval, limem lwe bann seval ek bann propriyeter 60 000 roupi par mwa. Limem organiz lekours, limem kontrol betting, limem kontrol dimanse, limem kone ki seval pou gagne. Bann lekiri ki pa'nn aksepte so dikta, kouma lekiri Gujadhur, lekiri Gilbert Rousseau. Rezon e bann Mo dir bann Morisien, aret zwe lekours. Tou lekours finn sere. Walter Lucas, atann kan nou reouver MTC, lerla mo dir. Nou pou revwar le Animal Welfare Act pou protez bann zanimo. Nou pou sanksionn bann dimoun ki pe fer maltretans. Gro sanksion pou ena. Pou ena bann lamann konsekan, e si zot persiste, pou ena prizon, parski pa gagn drwa maltret enn zanimo. Ou kone la, dan Lamerik, Trump inn swazir enn madam apel Kristi Noem, enn gouverner Leta, pou vinn so vis-prezidan, kandida pou vis-prezidan. Ou kone ki'nn arive? Madam la inn al lasas, so lisien agas li, li pran fizi, li met so lisien. Li bizin demisione la. Pa pou kapav vinn vis-prezidan, pa kapav tolere sa. Nou bizin aret sa manier barbar ki atrap lisien eran, pa file. Pran formasion bann rangers ki pou fer sa. Dan 2 an, mo donn enn garanti, parski nou ti deza kontak avek bann veteriner dan Lenn. Dan 2 an, 200 000 lisien pou sterilize, bann lisien eran. Nou pou ena lopital modern, 24 lor 24, pou gagn tretman pou zanimo. Ou kone MSPCA ti kree par Sir Seewoosagur, li ti met enn boug ki apel Dokter Sooja laba. Li ti afilie ek bann internasional, RSPCA, tousala. Bann la inn ranplas MSPCA par enn zafer ki apel MSRW. Nou pena okenn kontak internasional. Nou pou aret sa, nou pou rekree enn institision ki ena bann kontak pou nou gagn bann led pou bann zanimo dan nou pei. E nou pou aret sa fason barbar ki pe atrap bann zako par bann brakonie. Azordi, ena bann nouvo teknik, ena bann alternativ. Tou maltretans zanimo pou arete enn fwa pou tou. Ou kone Mahatma Gandhi ki ti dir, ou ziz enn pep par fason li tret so bann zanimo. Mahatma Gandhi ki ti dir sa. Mo pa pou koz plis. Ena gro size. Ena kamarad pe dir mwa koz lor infirmie. Nou pou done pou infirmie. Mo'nn deza dir, masivman, parski zot ki travay, bann dimoun ki bann attendant dan lopital. Get nou sekirite routier, mo pa kontan koz lor la. Se pa par billboard ki pou kontrol sekirite routier, peye par larzan piblik. Nou pou aret sa serk infernal la. Dan nou program, mo pou trouv li. E mo pou swiv sa personelman, pa met billboard, non. Parski mo dir ou, ou finn gagn lide nou fer mezir, mo trouv bien kontan kan ou met bann mezir. Bann mezir la, ena bann sou-kloz detaye, nou gagn pli detaye dan nou program. Se enn program de riptir, parski bizin sanzman. Azordi, Lespwar Moris, li dan sa lekip ki nou trouve la la. Bann dimoun ki ena lexperyans ek lenerzi, bann zenn ek dinamis. Mo deza dir li, mwa, kamarad Paul, nou deza fer premie minis, nou. Tou nou pe fatig nou la. Me selman, bann patriot e enn vre patriot pa kapav les so pei sonbre dan lobskirite. Nou pa kapav les Satan dekant swami dan Moris. Nou bizin leve lepep. Progre enn nasion, ou pa kapav konstrir li par lamafia. Progre enn nasion, li pa kapav pou zis enn fami. Progre arive par perseverans, par sakrifis, par vizion, par efikasite. Ou bizin met enn gouvernman ki kapav met lord kot ena dezord. Mo donn ou garanti, nou pou met lord kot ena dezord. Avek ou sipor, sa gouvernman Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat la, pou rant biento dan sa batiman laba la. Mo invit tou bann Morisien, bann Morisienn, partisip dan sa konstriksion, rekonstriksion Moris la. Nou trwa parti ena enn responsabilite vizavi nou pei, vizavi listwar. Sa eleksion ki pe vini la, taler la ki mo krwar pou dir sa. Sa eleksion ki pe vini la, li parey kouma pli inportan ankor ki eleksion lindepandans. Li parey kouma Mahabharat. Rapel ki Krishna dir Arjun, napa get fami, napa get konesans, to bizin tir enn fles, parski lapatri an danze. Se koumsa mem. Servi ou lespri kan ou vote, pa gaspiy ou vot. Bann ti parti pe lev latet la, bel, bel program. Koze boukou, zot pa pou fer nanye, parski zot pena lexperyans. Pa al tante. Taler, taler, taler zot tape. Taler zot tape la. Arete. Aret tape. Pa al tante par bann bel, bel parol. Sak vot konte. Get ki la arive eleksion. Pa vinn la, 37 poursan pou gouvernman. La, li pou la, ou finn trouve yer ki arive, taler la pou li dir sa. Yer ou trouve ki arive, gran mersi. Patrick Castelet. Adil, Adil Amia, avek Krishan Golawat, Lina Gate. Lina la, Lina Gate, ki ti osi gagn kestion dan parlman. La osi, nou pe kokin. Me la, se ka, dan tanp de la demokrasi, zot pe trike. Si dan tanp demokrasi, zot pe trike, ou panse pou eleksion, nou pa pou trike la? Se poukwa nou bizin fer bien atansion. E bizin met blok. Mo donn enn warning bann dimoun ki pou trike dan eleksion la. Ninport ki li ete, ninport ki fonksioner, ninport ki sa li ete, pou bizin reponn apre eleksion, pou bizin reponn si zot sey frode. Nou obzektif, se pou zot deor. Nou bizin konn konsantre nou obzektif. Pa kouma enn leg. Kan enn leg depi lao, li plonz lor enn sit, li plonze direk, li pa get agos, li pa get adrwat, li pa get agos, li plonze. Seki fer nou bizin konn vot itil, napa zet vot par isi, par laba. Sa ki la kone sa, li pou met bann kandida indepandan. Ou trouve dan eleksion, ou trouv kandida indepandan gagn 400 vot. Donk sa ki konn tir sa, tir sa ar nou. Pou nou pa fer sa gagn la, ou bizin kone ki mem pou vote, e pa les kokin, parski lavwa di pep, se lavwa de Dieu. Ou kone, ena enn koze ki dir ou, kan enn kaiman inn delire, fode pa ou revir li, sinon li pou manz ou mem. Enn kote ena Pravind Jugnauth, so Lizine, so Franklin, so Sakaar Abdullah, so Phokeer, so Govind e so Stag Party. Lot kote ou ena bann vre patriot ki pou la pou defann pei e pou defann ou lintere. Sa mo dir ou, rasanble, rasanble otour nou lalians pou nou delivre nou pei de sa mafia la. Nou bizin retourn lespwar bann zenn ki pe kit Moris, zot bizin retourn Moris. Nou bizin fer nou demokrasi vinn enn demokrasi. Se enn devwar pou gard sa lespwar la. Se nou devwar onor sa lespwar la, kouma kamarad Paul dir. Nou gagn lexperyans. Se mo langazman, se Paul so langazman, se nou langazman, se nou mision azordi, se nou mision demin. Ou kone dan listwar enn pei, arive enn moman kot ou ariv enn tournan desizif. Tou kapav baskil enn kote oubien dan lot. Nou bizin pa les nou pei baskil dan lobskrite, les lalimier rant dan nou pei e eklere nou pei. Sa moman la inn arive. Nou ena enn randevou avek listwar. Fode pa nou rat sa randevou avek listwar la. Lame dan lame, rapel nou lim nasional ki dir, Zantiy prosper, ti fer sa. As one people, as one nation. Enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi.